Oh, inutvet dam cheplang pelang ho. Laso Chesong aphan camera man chepon lok pelang, call pon tet. Oh, hello, Chesong. Pisi klem lo ho? Mek ejang kam lo tiko. Damsi nang ho, hala Pudum Artu he. Langdamsi nang ho. Itum la penap newspaper along paklang pon chinine ma. Hala Volongkom Aji along le Sunflower Garden le ekdom chethang hu asonsi dak ta pachethang un tiklo. Kalip lo tangte aman avedet pu la, donak ko. Dei, kevang lo. To, to, to. Laso chipru ta an archi kiding aningkan phonsok phonsok me nangpo mati, an adovai kihi ta pu mat kachikoi duk do lap lap chethar lap lo bai kaset ta pu mat chekoi ong. Siksak lap ong. Kopi jong hoi ma ho. Ingni oi oi lilo chekhai dun lilo. Po mat po. Po mat lo kangthak. Pur dun ma. Oh. Nehong loi lo bo. Oh, nehong loi lo ko. To, to, to. Chetham te dam ho. Cholo ko, nang gari kangni asit ke ho, chethar plung ke. Pini lo tiko, rengang thak kelong chiklo jon throk lo, non ta meme lang pu mat lo, chekoi ke ta un-edetlo, lo prung dut titi pola dai ni poi ho, chekoi rong titi lo, la avelo chethar lap lo, chiklo jon is, jon avelang enam, siksa, tahai rengang thak. Pali le pali nang ho, chetham ta. Da, da. Nang koson lo, dovai chini ma ison bak dovai he, arji dingpik lo tiko meme rek lo. Eh, ko hala dovai he. Oh. Hala bap kangsam. Thoko anjara. Bap therak. Bukuri angsu lahai pen me thoko. Kalang ma? Oh. To, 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 mo hem le tini. Oi, dong, tu, tu, tu. Kanang de ho. Da, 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 da. Oi, klar bo. Pila bang apo? La mask chephung nai, chephung non pamit he ko. Himanta sir alam ta arju nai hu. Bang non hala itum Karbi Anglong asor aphan kanghon nang ta chinilo bo. Chinilo. Hala second division ke pass than mandai scooty ronji pu. Ako itum anso se jongsi chepame dunlo pote itum an helicopter ta nangron pu. Lalo, hok lo. Ako non nangtum tangte chetheklong tangdetlo bo. Exam tok pepin mansi pass bom tangdetlo. School don pepin mansi pass detlo. Hello, lasi kenang pu. Online exam tok dun nangpo ko, pu bang e buhi chibi pon ta nangpo, pu tok pon biar da thang lam mati ko. Ba, ko nang ke Himanta alam karju ke, nang ho dip ke konatsi thonam rong lo. Het, nang ke chinine lang pulo. Chebang bedet, chebang bedet, khangjang abang ke nang un-e tong ho. Ako phak-ok ke athu chover atum ke la corona ke nang un masi nang un-elo. Corona pen phak-ok latum ke echat ta chetongtelo latum ke hala Rongjaicho pen Delhi pu he. Latum ason thotlo latum ke. Te ne hem gari bang phak-ok hanlo mati ko. Ende nang ke aphrang men na kachebangver laso pusi nang non na chebangver nangpo. Latum aphan ke abeng hoino tong ho. Lapen arju thak la bo. Nang ke chini ma chinine ma. Kopi alam lo ko? Itum sorkar atum itum aphan ko-ansi nangchinghon ma chinilo bo. Itum Karbi atum aphan ke non karthat nai article si nai pilo. Ko-an lo ko karthat ke? 2200, 2000 article meyong. Non itum aphan nangpibomlo. Oh. Itum aphan sorkar asor nangchinghonpik Karbi arat aphan ke. Lasi itum ta kaita dodun thak pame nangji. Itum non ephong itum a-channel along paklang ponji aphan keme chitlo. Oh. Cheton chitlo papu plan ma lo ke yo. Di? Oh. Lasi camera vanlo bo. Vanve ko. Mic ke? Vanve. Oi lang ko, dokrai lang. Camera ta vanve, mic ta vanve apot choklo. Ne non ephong ke ne artho, ne chethor artho dak jai dak jai ne sarlang bo. Dei, oh, nang lapen athai dun non ho. Oh. Klang te choklo, mek pen heavy kangdir na. Oh, di. Itum ke lahai pudum aphan ka uthai chole ko. Oh. Di, tok. Choklo ma. Di lo ma. Dei. Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan same. Pini Sululuk Sodak Dak channel along nangtum aphan kurvangthu pajir-iklo, lasi pini nelitum nangpaklang ponji, itum hala Volongkom Aji along le itum sunflower arni amir papu plan ason dak thaksi itum dak sitame pudum apu papu pon plan thek pon longpo, itum penang aningkan angbong ke itum Karbi Anglong same kachingthur angthek thek pon longlo, pudum apu ani papulo, lasi dak nangpaklang pon-ikpo dak. Lasi non nelitum pudum abiri anang le thutanglo, lasi non nangpaklang pon-ik phrui pon nelitum aphan same Karbi Anglong ta pudum papu abang chingthur-olo. Lasi la to, paklang pon phrui tha. Hala, apu kethe aphan abang focus pame today. Oh. Zoom bung tha, zoom bung tha la. Bung lo yo. Da, cholo. Ho lahan jo interview anam sena. Dei. To, to. Nang focus pame non. Oh, dei, dei. Cholo ke dei? Oh, cholo, cholo. Action. Lasi non netum pudum abiri arlo nangkahumri bom ahut, non netum theklonglo inut akorte alangli pudum aphansi phi-ingik rotlo. Lasi pudum an akangthir-et, kelang mesen apu aphansi alangli ke phi-ingik rot. Lasi alangliphan itum karju patini ponlang. Ili monit atum ot kave, kaphi-ing theklok aling tonker. Labangso alam itum paklar ponvek nang. Lasi, oi korte, nangli dang tha. Nangli dang tha. Phi-ing jo thalang ho, lomso phi-ing la. To, to, to. Lasi non alangli vang-ikpo. Alangli puta nanglo son aphan ot kave ret aphan ke. Non vangpo. He ko nang he vang serak ho. Oh, phi-ing patang lang dei kevanglo. Lasi dak alom apudum apu ke alangli singhui-iklo. Neli kachini dam ateng ke. Lasi arju pon-ik nang. Lasi nangli men pilo? Neli men, neli men. Choklo, choklo. Nangli men akam vang-ilo. Lasi neli nangliphan karju pon abang lahenlo. Nangli bihek pen daksi kethe dinglo bo. Oh, kalang. Nangli pi nangli po daksi dolo bo. Oh, daksi. Te nangliphan apangreng ma nangpahanglo? Neliphan nangkepangreng sir. Nangpahang kali ma. Nangliphan nangli pi nangli po atum nangthenglo te nangli kangreng reng ma. Kehang kali ma. Oh, labang pute kalang sir. Neli nangliphan ethe theni nang-arjupo. Dak alom apudum ke nangli singhui-iklo bo. Lasi rat atum la-ik tha alangli singhui-iklo. Kali sa chekrong nangpo neli pu-iklo. Lasi alangli si dak alom apudum ke inghu pon-iklo. Lasi rat atum la arjelang pame non pini ke nanglitum chinipo alangli pudum kanghuver abanglo. Pudum apu aphansi alangli ke phi-ingik rot. Lahenlo. Lasi nanglitum lang-ik tha lapen lapuson amonit aman ke sodak pen ingsai nang. La-an henlo. Dopik lang lapuson neli nangpaklang pon-ik bom la. Ko ko nang dai si na ho. Ko lo ko. Ba ko bang nangvaive aphrang itum le vailo nang pini ke. Bang aphan, bang atum kalite itum aphan pen bisi nang pen chepaklang pijat pu itum si chepaklang aphrang nang mat ko. Salam lo. Itum vai ponlor nang bang patheklonglo dani. Neke lason bang langprong ahormu langsedet piklo neke, lang-un-e piklo neke. Paino labi neke lahai. La, heno si non ini ithom de avi lap ning lahai. Ingsai pen to bola ke, non ini ithom de. Ingsai vek nangpo. Lasi Karbi Anglong arat atum nanglitum thek ponlonglo mo pen pirthe along lapuson ot langno amonit atum sitame do lapen nangpunon do thulang. Jo, ho hala langtha. Latum ke pudum apu kevaiver atumlo, lasi pini ke itum api alo patini vek nang. Pudum apu kevaiver aripak, labangso aripak pini ke ilitum ingdi dampet nang. Lasi non paklang ponlo nangtum. Ta. Birik man a channel anana mo kevang ve latum ta 20K subscriber le-etlo pute ko. Le-etlo tho. Neke lang de ko ta. Ku putong kelang no ta kelang pi bang do do ne ko kangjinso pensi kelang pidun dun chot bom. Lason te atum mane. Methang Karbi an a channel pu leng langli therak rap rat neke. Therak rap te ma ko. To, to, hala camera focus. Zoom. Matam ko la ke. Zoom, zoom. Nelitum ke Karbi Anglong suluk sodak a channel pen. Nanglitum henlo bo ladak la pudum abiri along pudum phalang nover atum he. Inde nangtum komatlo netum hanai pu ya bang ke. Itum ke reporter lo nangchinine ma. Kolo reporter ke. IG ning ya beta. Kolo I card nangpaklang non. Mic nangpaklang, camera nangpaklang non. Reporter pulo tangte ID ta nangnelo. Mic ta nanglo, bongphar ta nanglo. Nelitum ke la kaningje ateng pen tokpon vok, tokpon vok te lahenlo lamlo. Chinilo bo. Netum son ke netum ke thang nang arje thelo. Lasi nanglitum nangli men nangchethan-ik tha. Pini thu keklang dak nang rat atum nangpangsai. Komat amonit mat ko nang netum hani men arju sese ser he. Netum kon bak pudum lo, nokek rangso van lokpo, angton rot lapji. Jo, langtha Karbi Anglong arat atum. Lapuson amonit dolang. Lapuson amonit aphan ke itum pilo pupo. Aphu tarlo ke chirong mi thek tong dolo ma mate ingnar thek si dolo lake nanglitum le pu-iknon, lapen nanglitum le ingsai-iknon. Athe la pudum papuplan lata isi development lo. Karbi Anglong along pudum papuplan ta lasi isi kachingthur angthek lo pu abang ke alanglitum chininedet ajoksi alanglitum pini lapuson ade kangtang pen, ade arlong, de sangti pen itum aphan lapuson nangpu-iklo. Lasi nanglitum le ingsai-iknon. Lasi non neli arju pon-ikpo alanglitum aphan. Lasi nanglitum pudum kanghu abang ington-ikpo ma ington-ik-e. Jongsi ington-ik-e pulo tangte nelitum ke labangso pudum kanglokver ari ke nangding petpetpo. Kon bak lo. La netum aripak aphansi netum hala nangpahingno longle ma netum pahingno lapji. Laso aripak do tik netum pahingno lapji kon bak pudum lo. Jo, langtha rat atum. Lapuson sonsi uthai pame tha parje. Lapuson sonsi ilitum reporter atum aphanta mani pipe atum. Lapuson, lapu-an alam kangtang menang kethak dun hai ke kopulo lake. Lasi, nanglitum jongsi lapuson paheno bomlang pulo tangte nelitum ke ajo phirlo sitame torchlight isi vanpo, table isi nangchelun kokpo, netum ke kaiketa nanghong dingji, nangklan dingji. Chinilo bo. To, choklo ante. Nelitum ta la kapaheno abang ke ingtonpo. Lapuson le nanglitum ta nelitum aphan nangrap non. Hala nangli channel abang nelitum ta nang subscribe pidunpo. Lapen nangli sitame nelitum a channel nang subscribe pidun non. Subscribe to subscribe non. Lapen hala comment ta nangpidun non. Nangli ta nang share pinon, nelitum nang share pipo. Kalang ma? Lapu pulote keme over sailo labang ke. To to kardom ho. Dei, neli ta bang 100 subscriber dolo. To to. Dei. Nelitum hala 1K nangpalepin. Kalang la bang 100 ta nangtoi rup pu, nangli ta nangtoi rup mo bang 500 bang. To, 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 to. Dei, chetoi seroi nang he. Dei, dei. Choklo, choklo. Ajukong ang labangso alam neli ta paklang klelo dip loi po. Dei, oi, ta ta. Ta ta dei. O nangli thalang. Hala nangli nang misbuk so chipru ne pine bon. Laso chipru chipameji pote hala ingki phole angmi le chihino lake medapiklo. Hal ko lani. Aphrang nephu ta lasonsi keme-ilo. Dei, lale chihino. Oh, chorolo nangli nangthan ampon neli non hem le te hidam phitpo. Dei. Ne nanghan ne thelam nangpu te ning oi-e ma. Thelam lo ko. Poma lo ko ne nang gari angchethapdun ver ti ma ne hidam reng angthak chikut athai avedet titilo. Nang ta gari chenam non. Bang bang ason ha second hand bike lapen ke second hand DSLR chenam lo ko, nang jongsi nang channel ta chingthur nang pulo tangte. Dei. Chenam lo ko. Channel ta chingthurpo, nang gari ta longpo, arloso ta thang longpo. Dei. Chok. Nang chethapdun ver ti ma ne te poma ne hidam kangthak chiphun e poma. Le lo si nang la pakon lap titi le ko di. Kalang lo, dojai no la lo ko titi ko yo. Titi pathoi thelo. Chok ko dampo dei. Bye bye lo. Namo da. Jangthu-ik detlo. Mai lahan ta toi thup lo, lo ne kepulo ma chingdoi ponpo lo ho. Ai, siksak rap. Oh. Jangthu le ador ke sola sikap kep ingkoi jethap lok thu kethang lap ta kali poma siksak rap. Pik ani la reporter kam klem ta ho.